Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, ang tonten, arti ponta. Khotkhoti police atumpen 32.41 grams a drugs kinep dun long lapen inut abangpu kachingna pai ni phai thongkep arni kang sampor phai throk apor malom khotkhoti police station ke parlo naka check post along kai ke ason raikom sai khia tum kiri kuruk asai ke deng bom ahut ihum auto passenger along kiri kuruk dun si hom thoma drugs kado kabi 32.41 grams nepon long lapen bang so a drugs Hithiador lak isira suri phokep anbag ador doji pusi osi khotkhoti pen pachini pom drugs pen kaching nang check abang phuamen laki aizul islam artanikan inkoi rahili asar bura amen abul hussein arong basti bari ps hojai district pusi pachini pom nondo ana saise tami khotkhoti police atom pensi cheparteng ponlu Kaching nang chega phan lamhoi pabon ponsi hemkang sam thapon thotlo pusi khotkhoti osi nitul saikia SI jitumoni soikia lapen SI jitendro khro atumpen pachini pon bukajan besar kurubi Karbiang News SJ Production YouTube channel ahin pen pai pating pu Karbi short movie bonda pontanglu SJ Serjang Production ahin pen pai pateng pu short movie kabonda pon patang ponsi YouTube jachetai along promo paklang pontanglu lapen full movie paklang ponji laki chitia chikloni phai ECR ni pen rat achatai along mati SJ Production YouTube channel along paklang ponpu lason si SJ Production team atum ahin pen solangdo karbi arado anaphan sitami nilitum kethek upuke kalilang kecheng silang lasi rat akang hon lapen rat akerap kilongji aphan hir Jumi nang pidun hurtha lapen un an pen SJ Production YouTube channel along humri dam pen like comment share subscribe dam ikbek thapusi choning riponlu lason sikivang jilang arni sitami un an pen kaprek alun kan arjan lapen lamkan arjan kepaklang ponji aphanta chisik pon bomlu pusi pachini pon samelang sopen longba morning ti Karbiang News Kedamtang arkoya chiklo surihini raing ko rakethom aningkana hu diphu Srimangal akulat ahemphu asopo Nissan Jane Karbilo Charlie asong mate KSA atum aphan ahok hepen lamhoi kipipon apot puthot Karbilo Charlie asong mate KSA atum kes jedansi kes haipondo pusi pini Singhason Hotel along pherangke amai ke phapona hut lamthe jaipon kedon nangajitong no ka chuhang ben achu phapona jitong bo ka aprangse kiropa jolo lapen niltum central committee kadowi pachin lablo najiton nung kumama nasi jasime pet pia posi pini niltum labangso aperang ke mai ki phanang ko ke eletum ke damtang surina inquire ke thomaningkan aningkan dos tarik arkoya chiklo 2023 hala so ke damtang ningkan hot nasi inut Sri Mongol akulat ahimpu asopo Nissan Jane poso ahok hepenil tum Karbilo Charlie asong kiese aphan nong no mate ahok hepen na pabot nam tap alangli kies nangi pipena jok nil tum aphan pinan halaso hot Karbiang long arab sitame chinilo halaso nil tum aphan kies nang pipen nil tum aphan kies nang pidet ben arona teng ben nil tum aphan ang sailo nasi akies number bangke case number bang kelalo PRC case number bang PRC 146 2023 di PS case number 05 2023 laben under section bangke 342 323 386 506 34 IPC lasi laso puthak nilitum Karbilo Charlie asong aphan awak hepen hani trap puna pa koitap alnglitum KSA phanlang plot KSA phan Chini lor pen labang so niltum choklem long le akam alang litum ot lang no pulitum han bidi kilang no po choklem nai koya joine kes nai pike niltum Karbilo Charlie asong men ke mentunda niltum chicha gone athema niltum han arona teng alang litum kes nang pidam de pen litum han niltum dipukor long nang sai lo la so nang kang sai ateng ben sinitum bining surina ko cleaning kan la so chiklo August 8 tarika bangken litum han arona teng bang kurlong nai soi si nang sai si litum phan jasmine bangke nang piglo la so jasmine nai pialong bangke ni litum si ahok he niltum choklem long le niltum ki chok che ka ve podasi hala so ani bangke niltum kes bangke hai gelo la si la so bang niltum jasmine pet
ระบางสุกเปียโปซีอะฮอกเฮเป็นเกียร์ซีพันนังลังกวดเป็นสิลาโซนเกียร์ในปีมาอินุตอาลังลิตุมกุมาลละสิริมงคลดากากุลาจูบิจวดดาวโซเกียร์ซีพันนังลังปลดซีนิลิตุมพันเกียร์นังปีซีนิลิตุมพันนิลิตุมกิกับนางอะฮอกเฮเป็นนิลิตุมพันฟิมลีเอเรสเมียนนังกิปีนิลิตุมพันวาลนิลิตุมกัจจิปัตตุนังละโซลองลิตุมวาลนิจิโลพิโลเฮมฟิมลีพันกับปัสสิกสักดามพอลไฮสตามิความฮอลไฮสตามิปินันโดโลละโซพุทธะกะลองนิลิตุมอาลังลิพันเกละโซนามุนิตเกซีพันลังปลดอาบังผู้เกดาการเบียงลงอาบังเกปาดูลงอันนี้ผู้สินิลิตุมเกซีเป็นผู้ดาวตังตุงละเป็นอาลังลิเกนอนเดเดละโซนกัจจิพลังอาจุมุลอมตานิลิตุมตามเมคินีเบเนเทยองเลยตามเมอินโนเป็นอาจุลองบาจาร์มุลอมกุมานยาพิสูพันมิเซสเมนกับเกเท็กซ์ตับทอมิเซสเมนปิปิเนกับโจจุตับทอมิเซสเมนกับโจโลตากิปุตับละให้อาลโซลามกิกุมานยาพิสูพันกิโลตับละให้เป็นตาอาลังลิอินุตนิสันเจนโปโซเกฮอลสูดอากุตนาตานิลตุมอินโนเป็นอาจุลองกาเลบาจาร์มุลอมabang pi dokana aba akulat tum sinang thalo areng ki sota dolo lasila sona muni da phan dakar biang long akitera kiera phan bipon belo pute ko sono lake kumane ki bang je lang alang litum ke poisa tangka dokok alang litum ke poisa maha alang tu inu da business akrol kuti dokok thai stame la son ki matha pen ilitum kar bi pia phan tai ilitum ang je ra phan tulang la son choklem de la pulota lang plong jima lasi nilitum abang ke alang lipan ki puja bang ke kar biang long asona kiter nisan Dolamara Cultural Complex along KJPN Mai ke Padupon Lakhang ko ratrong Dwarbagore misi constituency ka parlo Dolamara Cultural Complex along Karbi Jutanga Songpen Ingdeng Nerkep Chongmai pi Pedupon Lapen Mai Chengchia Prang KCS Alamasi Tame Dwarbagore Hawar Amai Mepu Sunaram Singh Narpensi Lama Pangjarponlo Lapen Bangso Amai ke Padupon lage Lakhang ko ratrong Dwarbagore constituency Hawar Amai Sai Hem along si Peduponlo Bangso Amai ke Charipon lage KCS Mepu Sunaram Singh Narpensi Mai Charipon Lapen Aluhi Aman Pen Dwarbagore VDC Chairman Sarkoy Dongphar Chetong Dun Lapen Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang Sitame Chetong Dun Lapen Central Committee Pen Secretary Pathu Parong Ro Lapen Suren Hanse Sai Hem Chunbang Lapen Rangkumar Teron Klembang Phu Lapen Bida Singh Thangcho Klembang Phu Chetong Dun Dwarbagore KCS along Mei Phu Lapen Kongchunbang Akimi Kangwai Pon lake non KCS along Kejape Meji Aphan KCS Dwarbagore Mei Phu Sunaram Singnar Aphansi Pekponlo Lapen Kongchunbang lake Sonok Singbe Latumbang Hini Aphansi Pekponlo Dwarbagore along Hawar Amai along Kelang Kemi Sen Pen Keja Ponji Aphan Rat Pen Chedon Sarpensi Ingwai Ponlo Chorolo nang media habitung aphan si pini ilitum indeng nerkep Dwarbagore Karbi Jutanga Song alabangso chongmai pi labangso long nili batahinia phong lo labangso amai phu keman kedam tang tan nili lo lapen non lo lasinon nili tum ke matha mate pini chingwai chingsayang bong pen kado ga ve kedam tang ke klem dam uni akam an non kiwang jilang lo ni tum ke klem ke pechun japan ako bor I pon thupo lasi kadoga ve labangso Dwarbagore ahwar mate Karbi anglongara kadoga ve pansita me chunirilo jutang lage ilitum akenang soda posi labang ke kadoga ve sita labangso ke pantang ya pan bangke akabor I akenang sot kusi ni lihin pen pasinilo Oke hai analis kan kaduang tu lalu non Karbi risoi jangan tinggi tu mobang lapsota thasi jutang jupara pan isman pan kating ne kan sama dokter hai na lela atau mau panang le non pon tungga hingga hingga pila na Apang si nalitung terangke abitung tungkan mangso amai along nangadun mate nilitung dan ke cingki jitamong kot akero pipik no lasi bangso Dwarbagore hawaramai ini ingdenger kep chongmai piolong niliphan kongchunbang pu rat pe naingwai ponno lasi bangso puthak kato kabe la members nilitung community pen banglok kato kabe phanta chuningri ponno lapen ke claim unan khai Karbi khai jutang phan an ke claim ye phan nilihin benta che chak ponno lapen ke claim pon ye phan bor I pon ko
là pen kado ko be nang ni tum kado ko be media tum an stame nang cherap nang chitu dun ye phansi chuning ri lo la pen reso jang pendang lok reso jang pendang lok la pen dodi do jang lun se pilin se pro pendang lok lang ni tum phan ta me chuning ri par lo an kar be khe jitang kepang choje phan la so phan bang ke ni tu mahin pen chuni ripon pen an ke wangi ke claim ke dam permission ye phangsi lin pen chichak mo la no